Ni ishyirahamwe rivugwa neza yuko ryamuhaye amafaranga menshi cyane, aho abenshi bavuze yuko Sat-B yahawe amafaranga menshi kandi yahawe n'umuduga. Ndetse no ku makuru y'ubu sutwa tugenda turondera hirya nino, kwa Sat-B ujya muduga nujya nyene kabisa, wa muduga utagira ikiyo, wa muduga utagira ibyangombwa, niwe nyene agifise. Ndakubwira ati koresha umwanya mu gufyonda subscribe, like na commentaire kuri Free GTV kugira muronke amakuru ashushe kandi ari ku mwanya gose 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 gose. Yes, uyu munsi rero Mr koresha umwanya ndaje mwari mukumbuye kumviriza ndababwira ibintu bijanye nyine mutambona tundazi, ndazi murampa gatumwa mumbona foke ndabakubita ico bita voice, ndabakubite kwira amajwi, amajwi na bijya dufise amajwi arongorotse neza cyane, ni hatari. Yes, uyu munsi rero ikintu twabateguriye ni nyuma ya Sat-B Satura Mabafre kuboneka abaye brand ambassador wa Crown Royal, ni ishyirahamwe risanzwe rikora ibintu by'amaji, ibinyobwa biboreza cyane gose, ibinyobwa bitandukanye. Ni ishyirahamwe rivugwa neza yuko ryamuhaye amafaranga menshi cyane, aho abenshi bavuze yuko Sat-B yahawe amafaranga menshi kandi yahawe n'umuduga, ariko tukaza kubibona ku rubuga rw'umufana wiwe ariwe Linda Lacoste, benshi bamuzi, avuga neza yuko ayo makuru ari ay'ububeshi, yuko Sat-B atamuduga arahabwa. Ndetse no ku makuru y'ubu sutwa tugenda turondera hirya nino, kwa Sat-B ujya muduga nujya nyene kabisa, wa muduga utagira ikiyo, wa muduga utagira ibyangombwa, niwe nyene agifise. Ariko abantu hirya nino, aba promoters, aba menshi amakuru benshi bakagenda baguma bavuga yuko iyo modoka ariyo yarahawe. Yes, uyu munsi rero ikintu rero canzanye kuri uno mwanya ndababwire ni ukubamenyesha ivyaraye bibaye n'ahantu twamenye ata publication bagize biyamamaje, ariko twebwe murazi yuko tutaryama, ibintu vyose bibera muri iyi industry ya plus 257 twama tubifise mu minwe. Turavuga ati reka tubashikirize ikintu ko twakivumbuye. Ni rencontre ya Team Satura na anniversaire bijanye direct, bagiriye muri Mutima Bar, aho twashoboye gufata akavideo gatoyi, akavideo bariko baratamba bigina, ariko tukarondera umwami wabo basanze bita umwami Sat-B, tukamurondera tukamubura. Abapeti benshi ba Team Satura n'abakuze, abakobwa, abamama baki, turabona neza yuko bose bariko baratamba. Ndibaza murabona ingene bariko baratamba baryoherwa, bamwe barasimbagiza amaguru, abandi bagashira amaboko hejuru, abandi baga ewa danse za hatari kabisa. Niko n'ubu turiko turabibona, urabona neza yuko batamba neza, ariko ivyo batamba ukabona umengo ntibijanye n'indirimbo. Sinzi ko kari akaboregwe canke ivyari iki, ariko urabona neza yuko hari abantu bari mu munezero udasanzwe cyane, umunezero ugeretswe ku wundi. Yes, twebwe rero twarashoboye kuvugana n'umwe wese, ariko bakaba twabonye neza yuko mengo siho bari, umunezero si kirenga. Nimubanze mukurikirana ku kavideo, hama ndaje ndababwire ivyabandanije, ndabumvishe ivyo umwe wese yagiye aravuga, ivyo umwe wese yagiye arashikiriza.